Mario y Luigi, compañeros en el tiempo, capítulo 4. Ya llevamos 4 capítulos de esta gran serie. Es verdad que he tardado bastante en subir este cuarto capítulo, pido disculpas. No he tenido tiempo, sinceramente. Si hubiese tenido tiempo, lo hubiese traído pues este mismo fin de semana. Tenía pensado subir el viernes y ya volver a subir el lunes, pero bueno, ha tocado domingo al final. Sin poder subir el viernes, claro está. Lo dejamos en el bosque champiñón. Y está, mira. Ojo, las flores tandem. Flores de juego de fuego, perdón, toda la vida. Lo que pasa es que aquí pues eran flores tandem. Si no recuerdo mal, sí, nos podíamos meter con los niños en los tubos estos. Y había objetos. 100 moneditas. Hostia, 100 moneditas, Ya nos gastamos bastante comprando. Así que está bien. Al final, mira los Toads. Esta zona, tío, te juro que me parece súper oscura en general. Ya lo veréis más adelante. ¡Ay, no! ¡Los camaleones! No. ¡Uf! Lo esquivo. Los camaleones, tío. Me daban un asco. Por lo menos de pequeño yo tengo un muy mal recuerdo de ellos. A lo mejor ahora no son para tanto, pero... que yo recuerde... Cuidado, Otros tienen monedas... Nos da tiempo de sobras aquí, Vale. Pues seguimos avanzando. Como veis hay Toads en los bosques, no, en los árboles. Ario. Maes. Mayo. Maestro Mario. Maestro Mario. Me llamo Toadico. Iba en la máquina del tiempo con la princesa Peach. En cuanto llegamos a esta era, nos atacaron. Son una fiera raza conocida como los Shroops. No sé de dónde salieron. Ojo, Estamos viendo cuando llegaron aquí. Oh, madre mía. ¿Qué ha ocurrido aquí? Anda, que vaya forma de protegerla. Bueno, también te digo que ¿qué van a hacer contra tanta gente? Ojo, la princesa, ¿Quiénes sois? Tía. Los Shroops se llevaron a la princesa y a mí me capturaron los árboles de este bosque. Estos árboles nos roban la energía champiñón, poco a poco, nuestra esencia. La energía champiñón fluye por sus raíces bajo tierra y llega hasta una central de energía Shroop que hay en el bosque. Parece que la energía champiñón es tratada en la central de energía. La mezclan con sustancias para crear combustible para las naves Shroop. Matan a los... Ahora voy. Mario, no te preocupes por mí. Vete a la central, eso es lo que importa ahora. Sé que en algún rincón de ese horrible lugar hay un fragmento de la estrella cobalto. Ojo, La estrella cobalto y la princesa Peach. Mato. ¡Hala! ¡Mamma mía! Fragmentos. Reunir. Bueno, hay que reunir los fragmentos, ya lo sabíamos. A ver. Consigue fragmentos. A lo que iban. O sea, los árboles estos donde estamos viendo a los putos Toads, literalmente los matan poco a poco, chupándoles la energía. O sea, ya los hemos visto ahí tallados en árboles, que es que ni se podía hablar con ellos. Están muertos. Mira. Pierdo energía. Es que se están muriendo, loco. Es un poco raro, ¿no? Teniendo en cuenta a qué público está destinado este juego. Bueno, las plantas estas. Vámonos. 100 moneditas y apartamentos. Ya tenemos 500 monedas, con la tontería. Uy, los fantasmas. Aquí
está el tubo? Sí, aquí está. Vamos. Vale. Si no, por el mapa tiene que haber algo. Ay, wow, lo he pisado sin querer. Bueno, vamos a ver. Luigi, ¿no? Sí, me cago en la puta. Vale, tengo que acostumbrar a los controles. Siempre digo lo mismo, ¿no? Pero es que es una realidad. Creo que si no saltaba sobre la cabeza de esos, no los podía pegar. O algo así, ¿eh? Bien. Bien. Vale, y... Uy, no le he matado. Vale, ahora sí. Let's go. ¿Cuánta experiencia nos dan? Por curiosidad. 24, está bastante bien. De hecho, los bebés, ahí está. Buena suerte, bebé. Voy a subir ataque porque la vida de momento no me preocupa mucho. Van encima de los grandes. Hostia, este ha subido 4 puntos de vida, de hecho. Oye, +1 todo el rato, Esto no puede ser, gente. Qué mala suerte. Coño. Este no jalará. Central de energía para arriba. Me debilito. Vale, pero es que para arriba está chapado. No podemos ir. Como podéis ver en el mapa. Champi mejora. Ahí están. Estaba intentando esquivarle, pero no soy capaz. Vamos a alargarnos a esto. Un pesadito. Los otros por lo menos son fáciles de tal. Hostia, me he muerto. ¿Qué pasa con el vídeo? Como crítica. Oye, sí le he dado. Ay, me he equivocado. Soy imbécil. Me voy a intentar matarlo ya. Ahí está. Bien. Ojo, Mario sube de nivel. Tiene mucho ataque. Voy a subir un poquito de defensa. Uy, +4. Bien. Luigi también. A Luigi le voy a subir la vida. Uy, +4. Qué bien. Bien, ahora sí, por fin. Madre mía. Vale. Si nos metemos aquí a la izquierda. Vale, me acuerdo de esta zona perfectamente además. Ay, qué mal. Vale. Vamos allá. Primer fueguito. Bien. No me ha dado. No me ha dado. Habría que mirar el bar ahí. Vamos con... Probamos las flores. Ahora sí que vais a oír el teclado, Me voy a cagar en Dios. Vale, vale. Le he hecho uno. Esto es una mierda. Vamos con los corazones. Será resistente a las flores, porque es que si no, no tiene sentido haber hecho uno. Se ha hecho un genial, ¿sabes? Joder. Vamos a atacar Mario. Vale, como veis en la pantalla superior, se sube. Si está muy alto es Mario, si está muy bajo es Luigi. Si no recuerdo mal, era así. No me sé todos los patrones de ataque, ¿no? ¿Qué sentido tiene eso? Ahora debería ser Luigi, ahí está. Vale. Ahora
Mario. He saltado con Luigi, ¿por qué? Sí. Hostia, voy a curarle, pensaba que le mataba de ahí. Mario tiene muy poca vida. El siguiente nivel se lo voy a dar en vida. Si lo puedo. Luego le subiré ataque y ya está. Ahora va Mario. Si se adelanta también va Mario. Oye, ¿por qué saltó con el otro? No tiene sentido. No se muere. Me voy a jurar que se muere. Ataca a Mario, nomás. Me salta con los dos para no fallar, literalmente. No se muere, tío. Ahí está. Tiene mucha vida, 14 de experiencia solo. También es que Mario y Luigi pegan mucho, ¿no? Los grandes. Y estos no tanto. Voy a curarlos. Vale, ahí está. He curado todo menos a Mario porque creo que a Mario le faltaba uno de vida solo. Entonces no merece la pena. Vale, nos faltan creo que 3 más. Ahí hay otra tubería, vamos a intentar esquivarla porque si no... Vaya veros. Nah, no se puede, gente. Yo lo intento, Vamos a ir con los caparazones. Si lo hacemos bien, la podemos matar. Ay... A ver, sinceramente, se me da bastante peor aquí que cuando juegan consola. Cuando era pequeñito. Bueno, 17 de daño, no está mal. Vamos a seguir, spameamos tortura ya. Es que tiene mucha vida. Mientras hagamos más de 6 de daño es worth it, porque con saltando solo hacemos 6 de daño. Vale, ha parado, 16. Y no le hemos matado. Voy a salto ya, yo creo, ¿no? Pues si no va a ser un desperdicio. Vale, llevamos eso. Bien. GG. Vale, las plantas estas hay que matarlas con los caparazones. Hay que hacerlos bien, Vale, faltan 2 más. Quiero intentar traer, por cierto, ya que estamos aquí haciendo esto, hablo un poquito del canal, intentar traer más cosas, porque realmente llevo 4 capítulos seguidos del Mario y no traigo nada más. Tenía pensado, de hecho lo grabé, un vídeo del League of Legends, pero lo grabé mal. Me equivoqué y no grabé bien la pantalla, entonces eso fue una cagada, porque además fue una partida bastante divertida, pero es lo que hay. De todos modos, pues ya he aprendido, ¿no? Del error. El próximo vídeo que grabe de League of Legends lo traeré a 100%. Luego, insisto, me gustaría traer algún otro videojuego, pero la verdad es que no sé qué traer. Tengo que pensar un poco porque, sinceramente, no tengo ni idea. Que no sea serie y tal, ¿sabes? Porque serie ya tengo una, voy a terminar esta y ya continuaré con otra. Yo ya tengo varios juegos pensados, como el Mario y Luigi Inside the Bowser. O incluso había traído... No voy a decirlo por si acaso porque ese me haría ilusión, Me haría incluso más ilusión que el de Bowser. El de Bowser le voy a traer sí o sí ya tarde o temprano, porque va a continuar esta saga, ¿no? Tan bonita. Pero es que el otro me llama mucho la atención y seguramente lo traiga también. No sé si antes o después. Es que tengo que mirar eso. Por eso de series no me preocupo, porque ya tengo un par ahí que me gustaría traer. El tema es que también quiero traer pues, otro tipo de vídeos, tío, no solo esto. La verdad es que no se me ocurre nada. Vale, guardamos y continuamos. Vale, vamos. Como veis, arriba en el mapa... Hostia, este está bastante bien, ¿no? Central adelante. Todo es de los puñeteros de Rubs, de los alienígenas. O sea, la base tiene diseño de ellos. Estoy saltando a los grandes, perdón. Ojo, un vaquero, hay que mirar.
Luego las antenas esas también son de los Roops. Han dominado el mundo, literalmente. A ver la ropa. Ataque a quien los lleva. Esto es palmario, 100%. Le baja muchísimo la defensa. Voy a jugar y se lo voy a dar. Son los vaqueros pequeñitos, así que obviamente solo se los puedo dar a los bebés. Vale, avanzamos. Ojo, ahí están los platillos. A ver, directamente no podemos entrar porque están hundidos bajo el agua los platillos. Tiene pinta de ser venenoso. Si no recuerdo mal, nos metemos aquí. Jaja. ¿Esto es para subir con los bebés? No, es muy alto para los bebés. Tiene que... tiene que ser con esto. Vale. Mira aquí. Lo paramos y nos movemos con estos. Hostia, ojo, una medalla monedero. Esa sí no recuerdo mal. Por nombre creo que sé cuál es. Es la de que cuando huyes... Una de dos. O es la de que cuando huyes no pierdes monedas, o es la de que te dan más monedas al derrotar enemigos. Ahí arriba es... Uy, va, que salta corriendo esto. Casi me caigo, Gracias. Vale. Vale, estamos donde las antenas ya. Traemos a los bebés. ¿No? Cogemos esto ya que está. 3 flores. Vale. ¡Hala! Activado. Y como veis ahí arriba, le damos energía a una pata. Falta otra. Bueno, pata, brazo, lo que sea eso. Creo que solo brazo. La verdad es que aquí te hinchas a dinero, es una tontería. He retocado un poquito, por cierto, ahora que me he acordado, el volumen del juego. Vaya gilipollas son. Voy a huir, yo creo, Es que son muchos. Sí, voy a huir. Madre mía, cómo me han puesto. Olvídate, hay que poner los pantalones de defensa otra vez. Es que si no, no aguantan nada. Ha sido cagada mía, No quería hacer eso. Vale, metemos a estos. Dime que no hay enemigos. Vale, esto es para movernos ya. Vale, antes de movernos, voy a poner... Aquí está. Lo que iba diciendo, he retocado un poquito el volumen, lo he subido un poco, porque creo que estaba un poquito bajo. Vale. La verdad es que el puñetero volumen me está dando bastantes problemas. Lo que hay. A lo mejor traigo un juego de terror pronto, No es broma. Un terror cooperativo es probable. Además también tengo el Phasmophobia, así que también puede que traiga algún que otro vídeo de Phasmophobia. La verdad. No quería moverme. Y con eso elevamos ahí. Pero sí, me acabo de acordar, probablemente dentro de nada... Hola, dice. Traiga un vídeo de terror cooperativo, de un videojuego que ha salido hace poco. Y me llama bastante la atención. Lo jugaré con unos amigos. Ese estilo también Phasmophobia. No sé si conocéis el Phasmophobia, pero bueno. Buscadlo. Os lo recomiendo. Es bastante buen juego. Si lo actualizasen más sería increíble, pero bueno, lo que hay. Llamamos a los bebés. Y ya está. Esto es muy sencillo, ¿no? Al final...
Estamos al principio del juego también. Y ahí se ha abierto el puente. Toma. Esto sí que... no creo que los tire aquí porque seguramente hay un enemigo. Mira, vamos a apostar. Hay enemigos, yo creo. Mierda. Un champiñón y 100 monedas. Cogemos las monedas y nos vamos abajo. Ahora tengo ganas de grabar el vídeo. Ay, wow. De grabar el vídeo este del videojuego terror. Es que tiene muy buena pinta. Yo creo que me voy a asustar bastante. Porque yo soy muy cagón, por cierto. Soy muy cagón. Demasiado, de hecho. O sea, no tiene sentido. Es probable que un pequeño sonido así fuerte en este juego, en el Mario Luigi, y me cago, me caí. Estoy bobo, tío. Me equivoco de botones. Vamos para abajo directamente. Ah, que era esto solo, no era la salida. No sé, abajo. Uy, esto. Un bloque. 2 bloques. No. Uf. Caparazones verdes. Podemos entrar. Vale, vamos abajo. Tengo a Mario 1 de vida, tío. Tengo que curar otra vez. Es que el puñetero Mario no para más. Voy a evitar, no quiero coger cosas, tío. Me da igual. Si me van a dar 3 champiñones, ya tengo 50. Vámonos. A la mínima que vea que hay un bicho amarillo de esos que tienes que saltar, es que lo paro. No quiero saltarlo. Sinceramente. Tiramos para la derecha, yo creo, ¿no? Yo creo que ya podemos estar abajo, es que... Vale. Aquí hay un fallecido. Para. Full derecha. Nada aún. Vale, es larguísimo esto. No, las otras partes no... Vale, terminamos aquí, yo creo. Sí. Seguro que en la puerta hay para traer a los bebés. Pero seguro. Vale, los cogemos. Los curamos. Bueno, más bien curo a este. Y seguimos. Entramos a la central eléctrica. Pues mira, punto de guardado me da a mí que hasta aquí hemos llegado. Lo dejamos en la fábrica. Mira, ahí tenemos una nueva fotillo y tal. No sé cuánto habrá durado el vídeo, ¿verdad? 30 minutos. Ha llegado a los 30, no lo sé. De todos modos, pues... Ay, nunca consigo que los dos miren para adelante. Ahí. Muchas gracias por haber visto el vídeo, chicos. En el próximo episodio pues investigaremos la planta eléctrica esta, la central, a fondo y veremos qué sucede, ¿no? Porque hay que buscar la estrella cobalto. Así que muchas gracias. Ya me diréis qué tal soy el audio, qué os parece lo del vídeo de terror. Y nada,